«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Коррупция. Коррупция. Памятник коррупции. Коррупцияға һәйкәл. Блогер Илья Варламов назвал пиксельную елку в городе Агидель памятником коррупции. Ағиҙел ҡалаһындағы пикселле шыршыны блогер Илья Варламов коррупцияға һәйкәл тип атаны. Блогер Илья Варламов назвал пиксельную елку в городе Агидель памятником коррупции. Ағиҙел ҡалаһындағы пикселле шыршыны блогер Илья Варламов коррупцияға һәйкәл тип атаны. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».